re kena ka hare ho setsiketsi sa ke di bona tjena ka mohlomphehi mohlophise moholo. Ntate re boela ro amohela hape hoseng. O godima galanyana re fe dipompong ntate. O sa tsama metsi ntate. Ke leboha modimo ka tshebeletso e monate e hlonolofetseng ya mokete wa setjhaba sa Modimo Apostolic Church in Zion o bileng motseng o halallang wa Modimo maobane. Mokete o ile wa simolla ka monyakwe o neng o etelletswe pele ke diletsi tsa diphala le meropa tsa Modieleng Security Band. Modimo o di hlonolofatse. Ebile leeto le monate fela le ima ho ba sa tlwaelang ho tsamaya ka maoto ka mokgwa o hlophisitsweng, metsofe le ditsohadi ka ha o ne o nyolosetsa. Batjha ba utlwang ke sesole sa Lesotho ba neng ba apere folakga ya naha tlasa bolaodi ba Lieutenant Letshwela Mahare. Ba ile ba eketsa tjhebahalo e ntle ya monyakwe o ileng wa tloha mathuleng a sekolo se phahameng sa Mmabatshana ba kgolletsa ho ya kena motseng o hallang wa Modimo wa Tsaneng. Ba tse kgubedu tse tshehla tse neng di tswakile ba baholo le ba banyenyane, ba mmele e meholo le ba senang mmele. Ba kgabodisa ditorompeta, ba letsa diphala ho le manyenenyene, pina e le ho sanna. Ba ne ba qhobe ke bahlankana ba matlapa a makgubedu, ba kgomokgwana Gammatausikwane le Ribe ba neng ba sa tswa hlatswa letsoku. Setjhaba se seng se ile sa kenella monyakwe, se seng sa hlasa oba ka hodima sehlaba moo ntlo e neng e tjhateng. Bohle ra utlwa bopaki ba batho ba fapakaneng ba neng ba tshengwa ke meya e ditshila, ba bang mafu a sa tsebeng. Ba itseng ba ile ba fumana pholo ha ba fihla diphuthehong tse fapakaneng tsa setjhaba sa Modimo hona moo motseng o halalelang wa Modimo Kotsaneng, Koung ha Chere Makgalaneng, Kgomokgwana ha Matau Tikwane Makgalaneng le ha Mathata ka lehlakoreng la Maputswe. Le hoja diphutheho di ne di ile tsa bokeletsa setjhabatshaba sa dijo, bakgwebi le bona ba ile ba tlatsetsa ka bohashana bo ileng ba etsa hore bohle ba tlohe moo. Ba ile ba fumana thatana ya bohobe, ba tsamaya ka lengole le tibileng. Modimo a ba hlohonolofatse. Bahlophisetsi ba mokete ho tloha ho ralweng ha yona ho ya diofising tse fanang ka dipolemiki tsa ho sebedisa ditsela tsa setjhaba, ho bokeletseng thepa le ho phehweng ha dijo, ho ya kena phepong ya setjhaba, ba entse mosebetsi o tswileng matsoho. Modimo o ba hlohonolofatse. Hlohonolofatso eo e fetele le ho mo Africa Radio Television, Mr TV, ba ileng ba hatsa mokete ho tloha tlhophisetsong ya ona ho ya fihla qetellong ka makgethe, ka mafolofolo le botshepo. Hlohonolofatso eo e boele e fetele ho bohle ba bileng tshebeletsong, ba utlwileng lentswe la Modimo le reng sebe ke sesosa sa mafu le mathata ohle a batho, mme Jesu Kriste ke yena ngaka ya lefu la dibe. Ba ileng ba le amohela dipelong tsa bona ka thabo. Lena ke lona lentswe la ya huang felleng le re lefisang tsela ya morena. Shalom Aleikem. Aleikem shalom. Long live abuti wa Phusalatso. Long live mohlophisi moholo, long live.
Ile morena. Re lebohile haholo ntate.